Davido finally don give the reason why he married Chioma, like why he married her legally. My people, this interview wey just dey circulate for the internet space actually shows it that, guys, the heart knows where it belongs. Davido really make the right choice because e see am say e dey very dangerous to involve himself with series of baby mamas without e no settle down with one, like without e no really get married. Like these baby mamas, they will desperately be after him, and that is why Sophia Momodu really up to this very moment, Sophia still dey drag Davido up and down over child support. My people, una know say of recent today we hear say Davido wan even open restaurant for Chioma, the biggest African restaurant so far, as far as say African is concerned. And we know say Davido, e go fit do am for him wife. After all, Chioma na chef. Davido wan dey invest in her, like e really wan build her career. This that name Chef Chi no be for fashion. Davido wan make Chioma the biggest and greatest world chef ever. And guys, we are so happy. We were really happy. Now this interview wey we just see this evening now for Instagram, when Davido grant say e give reason why e married Chioma, e give reason why e set boundaries between him and his baby mamas. He even gave reasons why he did not celebrate his kid's birthday on social media, like on his Facebook or Instagram. He no wan dey put out his family out on the gram anymore. He also gave reason why Sophia Momodu dey drag am up and down. Hey, my people, Davido for the interview let us know why he wan really build and set up this restaurant for Chioma as his wife. My people, this life, like I talk, as a woman, my gender, make sure say you no dey desperate over a man. No matter the man's status, no matter whether na billionaire or whether, at least get self-esteem, respect yourself, especially when that man sef even no prove to you one day say he's in love with you. Whether that man na president of Nigeria, you know the woman wey that man love, you know the woman wey dey in life, you know the woman wey everybody know am with. See, I go just advise you not put your mind there, because if you put your mind there and that man eventually come go marry the love of his life, you dey haunt. No be say I dey blame Sophia Momodu for wetin she dey do. I know how painful it is because she never expected it that Davido will leave her one day. Even this evening on her Snapchat, she dey put up a lot of things. She dey throw soap to Davido, say she has finally moved on. Like now, she dey let us know say na Davido be get her interest. Like Davido wan continue to dey knack am. Na him say she no dey do again because she, as Davido don marry Chioma, he no go fit still dey do side chick again. Na she move on. According to Sophia, for everything wey she dey bring out, the talk wey she dey talk and all that, she's done with Davido. Na Davido dey run after her. Davido wan make dem continue to dey get intimate, like, and she come say she no go fit do. Na im make Davido come dey financially abuse her, and that's why she came up with that write-up say financial abuse is domestic abuse. Davido come stop the child support, and no be wetin we hear for, according to Q2 Juice and other source. Una know say there is always a two side to a story. Davido never stop his child support. He dey pay Imade school fees. He dey send monthly allowance to Imade through the account wey Davido open for am. But Sophia, according to wetin we hear too, say Sophia demanded, she requested for 20 million naira to go rent house for Banana Island. She even requested for a lot of money, like huge money, to start up her own business, because she don already hear am say Davido wan set up this big restaurant for Chioma in the center of Lagos. Sophia Momodu come forget say Chioma na wife, na legally married for that matter. No be say na only umu na right they do, or Davido just go pay her bride price. Like everything that Davido owns now, it partially belongs to Chioma. So guys, back to the interview. I know say some of una don see the interview for internet, like for IG. Because of copyright, I cannot put it here because na oyibo station and broadcast, so they dey ask Davido questions. Davido say he marry Chioma because he feel comfortable with Chioma, like he no go dey outside make him mind dey beat. He no go do anything. He and Chioma no go get issue. For example, say social media na dem come dey settle am. Chioma na very good woman when e be say she, him as Davido, he go fit leave him children from other baby mamas for Chioma, because he trusts Chioma to that extent that Chioma cannot haunt his child. You don't haunt what you love, you protect it. Chioma, according to Davido for the interview, like, she's selfless. Let me just put it like that. She's selfless. She's not self-centered. Chioma no dey after wealth. Like, according to Davido, say na him dey even dey bring Chioma leg come out. All these beautiful, expensive things wey him dey buy for Chioma, without him no force Chioma to wear am, Chioma no go even wear. Chioma no dey like show off. Na him drag Chioma name come out for social media. Na him drag Chioma. Na him make people even know say Chioma this, Chioma that. Davido let us know say why he wan open this shop for Chioma, because this has been her dream. Yes, even when Chioma was going to school, before she got pregnant and gave birth to Ifeanyi, may his soul rest in peace. This na wetin Chioma say she go like do. Like, she really want to be a chef. She wan get that cooking show channel wey be say people go dey watch. Like, people will recognize her, people will know her for who she is. So this has always been her dream. But because him, Davido, was not focused, he was here and here. That time, never really know say things go come be like this. Like, his baby mamas were after him. He was moving from one country to another. He was not focused. Like, he no really think of this Chioma career. So all those one wey dey wetin make am delay reach this moment. But as Davido talk am for the interview, say they are already working on the project, and as soon as possible, as ASAP, say that restaurant go set up, and that everybody congratulate Davido for it, because he's a man of his words. If Davido talk something, he dey do am. So Davido still talk about his different baby mamas, that they no get issue. They have a child for him, you know. All these narrative wey we dey hear for social media, say na so it's because he set boundaries, and he no dey talk to them again. No, as far as say they have a child for him, they will always have that mutual relationship. Yes, like friendship, no, nothing much, no string attached. So they no go come dey see them on public place like it was before. Come dey use body dey rub body. At the end of the day, they go still carry rumor say he has impregnated one of them or is being manipulative. Na he no set baby mama free, make them move on with their life. So now, he just set that boundaries just to make that healthy relationship between him and Chioma, because he will not want to do anything that will haunt this lady again. This woman have been through a lot of emotional trauma, most especially of recent. So Davido really talk a lot in that interview, and why Sophia Momodu is pissed off as well. As una know, say Sophia Momodu, like, she's so entitled to Davido's wealth, demanding for huge amount of money when you are not even loyal. You dey feel say Davido's wealth is equally yours when you are not an ex-wife. It really got Davido angry, and that was why Davido, according to him, oh, na make am he even reply, like, he reacted to Sophia's post of recent. Before, he say he dey give deaf ear, he no go just reply. But this one make Sophia know say he's truly ready for this. If Sophia wan come force in hand, collect money, make Sophia do what she want to do. She can take a lawyer if that money wey Sophia dey ask for, if it rightfully belongs to her. Then Davido say he go know what to do next. Anyway, my people, una know baby mama's problem, how their problem dey be. E no dey end because they have a child for a rich man. They will equally think that that man's wealth is for them as well, like, is equally theirs. And whereas they forget to know say they are not married to the man in question. Anyway, my people, that interview sweet my belle. Like, this life, I beg, I dey talk am. The heart knows where it belongs. Love is a beautiful thing. Davido truly love Chioma. No be today don dey prove am. And I'm so happy for Chioma. Like, I'm so happy for this lady. Oh, una no go fit understand my happiness. Say assurance no come turn to endurance. Like, it did not end the way they planned it before. Last, last now, una no see am say who laugh last, laugh best. So, guys, make una drop una comment at the comment section. How una dey see how Davido grant this interview and he talk about himself, his career, like this him new album, Timeless, his wife, his wife's career as well, the baby mamas, his kids with the baby mamas, and lots more. Like, guys, that interview is very interesting. I go drop the link for the description box. Make una go watch. Because of copyright, I can't post the full interview here. God bless you guys. This na Vaolebas TV. Hit on the subscribe button and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Omo, we don't even know what to believe. Sophia Momodu dey drag Davido up and down for her Snapchat. To this very moment, she dey drop shade. Davido come out for interview, let us know Sophia Momodu's pains, that because he got married, that's why Sophia Momodu wan hang her neck. Hey, my people, no be small thing o. This baby mama saga, we no even know when e wan end. Anyway, Davido is a married man. It's better for Sophia to move on with her life. Make she just forget anything wey she get with Davido. Yes, the boundaries have been set already. Like, no this and no peace. It's better you move on. So na so me see the matter reach. Guys, make una drop una comment for the comment section. I will see you all on my next upload. Bye.